Ito yung numutibiyang apo, Jenny Singson, taga-Bigan, anak ni Jose Singson, ken ni Caridad Crisologo Singson. Walo kami kakabsat. Tinunaan mi ni Evaristo Titong Singson, ti may kadwa, Luis Chabit Singson, ti may katlo, Bernardo Singson, Dodi Singson, Dodoy Singson, Haniger, ti may kalima, umunang nga babae de jay. And then siya ako, may kay Nemak. Sa another girl ni Jeremy, Mayor Tatan, kaya ni Bonito. So, walo kami yung duwa ti pimusay nga lalakin. Di ginunaan mi kay may kalong. Ket may kamangakmet ti pamilya ti Ancheta, ti Tuibigan. Anak ni Dr. Susano Ancheta kaya ni Mrs. Asuncion Ancheta. Nasa nga mestra detoy, nasa doktor. Marilo, tinagan na yasawak. So, tinunang anak da, Dr. Ancheta. Kaya damit talo anak mi nga lalaki. Ito talo nga lalaki anak mi, at damit asawa da aminen, at damit anak dan. So nga, kadag ito, katang tiyempo, siya nga pulo ti apok. Okay. Imuna nga nagakemak akas barangay captain, idijay barangay Pagpartian, Pagpandayan, Bigan. 1975, ingana ti 1988. In 1988, nagkandidato na nga Vice Mayor ti Bigan. Vice Mayor ti Bigan, 1988, ingana ti 1995. 95, board member ako. Nagkandidato ng board member ti probinsya, ingana ka dito yan. Nagkaroon na may tigundaway nga na Vice Governor, idi naging na ni Apo Governor Chabit. Damit duwa nga beses nga naging na ni Apo Governor Chabit, so tigundaway kami nga nag-Vice Governor. Hindi nagsubli ni Apo Governor Chabit as Governor, nagsubli na kami ng abokal. Pamilya ngamin, pamilya amin, politika ti pamilya amin, nayanak kami nga nairwama kon nga ado tao gibalay. Hindi dumakdakila, kaya doon nga tao gibalay. Kung nakinggan natin, maadadal ko nga, ay tagayan, madati politika, tinaganak kanyak. Tama yung kakabsat ko. So nga, hindi siguro natay nga na kon, ang damit asawa ki din, at kandidato ka nga barangay captain ko na parents ko, kaya nasuti namnamain yung kabaylak, why not? Kung namet, so nga nag-barangay captain ako di 1975. Hindi barangay captain na, malagip ko na kami tinagaramit ko, water shield toilet. Semento na yay. Sinemento mi. At sukugan mi nga garamit ti kasilyas. Sa mi iwaras ti kiti kasilyas ka ti magbalay nga awan ti CR na. Well, ti makunak may wanak met ti pamilyak. May mesamet ti asawak. Ti pamilya, ti anak ko, very close kami to each other. Bigiti apok, bigiti manugang ko. Well intact naman ang pamilya ko. Da kami ko aging gana ka dito every Sunday. Mangal daw kami aming gibalay every Sunday. Kadwak aming anak ko nga talo, kaya bigiti sawada. Pati dito anak da, gita po mi. No dami, bigiti kakabsat ko nga may awan dito ibigan. May imbitaran damit, no may daratamet, no hindi kakanakak. May daratamet. Amuda de yang every Sunday, darata pangal daw gibalay. De ti banding ni ti pamilya and other close relatives. Talo ti anak ko lalaki. Kaya ibagbaga kanya da nga no niya ti kayat ti pamilya, so ti matungpal. Of course, hamo may ka ambisyon da. Ore kanya adamet ambisyon ko. Yung no awan ti gundaway, hangko papilit. Hangko hana nga makiringgor, when no hana nga lumaban. No niya ti desisyon ti pamilya, nga ti mangipang pangulo kada kami target ni Governor Chabit, ang inunaan,
Ding Jimmy. Nung niya ti desisyon na Ding Jimmy. Itong palemi. Well, ti mesa ket mabalin ko ako nga mesa nga naanos nga tao. Amo midubi niya ke adda digi ugali nga kagangay dubing ka ke tarantado ka. Hanggang ibaga nga ko yung talaga naloko na di baruak. Already kaskasar ko. Datar-tarantado. As the saying goes, no lumalakay ka, ag nakim kami kung nadagit. I think I'm that one. Adumet ken ti padas ko, nagnakim amet ti pinagkunak, ken nasorsorok ti wa. Nanipod din danak ti politikan, nasorsorok ti agpasyensya. Ito manangawat, awatek, ngapay, adda ko mindya magustuhan, apay nga ta, wala awatek, anong sak, anjay nga pa. So, ang ka na dito, kita, digit mo nga mabalik ko may baga nga pagtangsit ko. Ado ti manosak, ado ti mawatak, I try to understand. O rin nung mawatan ko I try to understand o apay-apay, jay. Kita, net. Adayo ka kami sa sarak. Andag idi ko na, idi baruak. Diya mawatan, mabali na nga makiring ko rin. Makibugbugsi nga kanayon idi. Kanayon na kami sa sarak. May balbarodak pa idi. Wen, tata, awati iyayan, kasi na po Diyos. As a father or mesa nga nasawaan, kaya maintain na rin tayo kumati banding nga magmuna. Ti pamilya, tano awan ti may wawa, nga ubing, may anak tayo, kakapag yan. Communication is very vital. Close communication ti pamilya, tano very close ti amin, kinawatan tayo. And as a politician, ag gununoy amet apo kada kayo aming pagserserbiak ano santa kadi adak dito yung agserbi kada kayo hanga paserbian apo kaya no yaman tin namnamayan yung may tulong ko kiddawen yung rata taited ko aming kabayalang amang tulong kada kayo tiempo kapo adda kada kayo anya mga oras amo met sakripisyo ti oras ko para kada kayo ibagayo lain ti rembeng ken anyaman ti makita nga pagsiatan nga mabaling kong aramiden ket adak at kada kayo apong serbi kangrunaan na iti benleg ti salunat ta deta ti linyak tata nga dohan aming doktor ngem na-establishar ko amin apo ti JCS Foundation nga adumet ti matutulungan tayo ti benleg ti salunat dito JCS Foundation ket na maintainer na ti kredibilidad na talken unay digiti na dumang ahensya ni gobyerno kangruna na ti PCSO so nga daman may rekomendar ko di jay imsigi dapat nga aktuaranda ket so di jay digiti daycare tayo daycare program po tulungan dak aglalo ket damanen mangangay nga seminar workshop digiti daycare teachers tintarmente a probinsya tayo 736 daycare teachers iti hanga mabiit, hanga mabayag kung nakikidya po ket addanto mapakamuang kayo no kaano ti panagsorsoro yung manen tano kasi nakit pumintas ken umado ken lumaing kayo apo nga daycare teachers nga mangmuli ka dito anak mi depender kami kada kayo nga daycare teachers iti masabayan dito anak mi nga daycare children ket mangnamnama kami babayen ti anos regta ken lainyo nga daycare children nga daycare workers nabungan to dito anak mi babayan kada kayo so yung otek nga kaprobinsya dati nanumo nga anak ken kapsat yo Jerry Singson agon unnoy lata kada kayo ti anyaman apo nga may bagbagayo may palakad yo tinumutimbiyang tanong kasi tagyat adadda pa nga makatulong ak ken makapagserbi ak kanyayo just nakunay tagina ket may bang oras pa amin apo.
Toy Numutibyang, Jerry Singson, Pudno nga Ilocano Act. And that was our Honorable Board Member Jerry Singson para sa ating Ilocano Act. Alam mo kapatid, talagang salutong-saluto ako kay Sir Jerry Singson sa mga activities niya, sa mga charitable works niya talaga. Isa siya sa pinaka-active na politician na meron tayo dito sa Ilocos Sur. Exactly, at saka napakabait niya, grabe. Down to Very earth. humble. And very approachable talaga. Yes. Magaling pa sumayaw sa ballroom. At hippie siya. Balita ko hippie siya. Yes, of course. O, diba? And ngayon naman dumako tayo sa ating Pepe Talks kung saan ikwentuhan tayo ng ating resident historian ang tungkol sa Camino Real. Ibig sabihin, ito ay yung mga simbahan na nadadaanan along the highway. Sabi-sabi, ayon sa nakatatanda, ay miraculous raw. Wow, sounds mysterious. Alam ko pati rin naman itong sa cathedral din naman natin. Oo. It's really miraculous. Tsaka para lahat ng mga matatandang simbahan natin, mga luma ng simbahan natin. Pero pag tinignan mo, parang there is something. Yes. Isa na din, hindi ako magkakamali, sinait. Sinait, exactly. Dinadayo yung mga tao. Of course. And para malaman natin ang mga kabuuan ng kwento, panoorin po natin to. Pag oras tayo man yan namin kakapsat, siyak ni Manong Pepito nga pagayam yo. Tatakit intay saritain, ti makungkunata yung Camino Real. Spanish di dya Camino Real. Kahit nasawen, ti English, dito kung kalada nga King's Road. Dito King's Road kakapsat, mangrugi manipo di Isabela. Dumalan dito Cagayan, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Aginggat, Pangasinan. Ano dito eh? Ito kung kunada nga Camino Real, iti tiyempo di iti Espanyol. Dito iti main highway da iti. Dito ay Region 1, Aginggat Region 2. Ket itatan ket dito yung kalsadan ket tipang dagdagan na ket Manila North Road, ano? Yung apeng ibagpagad ang Camino Real, dito ket bambantayan ti imahen ni Apo Santa Maria, ano? Ket dito sa laysayan tayo mangrugi tayo ijay Isabela at patingga tayo dito ay Pangasinan. Yung mantas nga inak sa laysayan nito kakapsat, pagsasalitain tayo nga muna dito kung kuna tayo nga La Virgen Milagrosa de Badoc. Sa dito yung La Virgen Milagrosa de Badoc, nasarakan di iti agkalkalap, dito ay dadalakitin, no? Ito ay dadalakitin kakapsat, may sa dito yung barangay nga nagtengaan ti Badoc ken Sinait. Pero saan, nagtengaan ti Ilocos Norte ken Ilocos Sur. Okay. Ngayon laglagipin tayo nga dito ay Ilocos Norte ken Ilocos Sur. Nasinalaeng dito yung Ilocos. Kadi di babaen di Royal Decree ngayon naramid di iti Espanyol a pinagsiya na dito yan, no? Hindi 1881. So long before that, antes di iti napanaweng kakapsat, may sa pera ti Ilocos iti. Ket dito ay Badoc, iti ili ti Badoc, bisita ti Sinait. Anak ket naso ti bisita. No kumadijay Apo Padi ket iso ti parish priest datoy Sinait. Datoy met Badoc bisitahin na kada Domingo nga mapanmang misa. Iso nga bisita. Ket idi tiyempo iti 1620 ket nasahan ket 1620. Idi agkalkalap di ito taga Ilocos Sur ken Ilocos Norte nga taga Badoc ken taga Ilocos Sur ay Sinait rather. Inusar daket datay daklis. Dati atidog nga iket nga iwayat da sa Dagoyuden. Kiti Dagoyuden da kakapsat ket isang atla detoy dito ikan. Simurot ti duwa nga dadakkel nga kahon. Ket dito nga kahon ti linaon na imahen ni Apo Santa Maria ken imahen
ni Apo Santo Cristo. Kaya ti ko na di taga Sinait at iso dati main town. Muna dagat kaya't may nga iyawid ito'y imahen ni Apo Santa Maria. Kaya't pinadas na nga bitbitin kaya't di na matignay. Nangaladat kakadwada pa nga nayon na nga bitbit handa matignay. Kit ko na dagat kapag di may matignay, so in bagada ka di tagabadok, so dat mang karga, kit wala nga lalaki na kargada di jay Birhen Milagrosa. Kastamit di jay imahen ti Santo Cristo, kamit mabitbit di tagabadok, yung idibitbitin ti taga Sinait, alistuda nga na karga, no? So, nagbalinen nga inyawid di ti tagabadok dito imahen ni Apo Santa Maria. Dito yung may taga Sinait, inyawid na dito imahen ni Apo Santo Cristo. Dito ko na nga imo na nga milagro, may panggip ka dito nga imahen. Ngayon pinakaskas daw, apay nga nakaumay, dito'y Ilocos Norte, kan Ilocos Sur. Dito nga imahen kat ko na dagat, nagkapo ka no ijay Hapon, ijay Japan. At hindi nga min siyang po ti pinang-persecute na katigito'y Kristiyano o Katoliko sa Japan. Nung maamon na hindi ko nga at na imahen, hindi yung nagtibalay mo kat papatayin na ka during the feudal times in Japan. So nga nagputing di ti Kristiyano, in pandayan ti kahon sa da in tapak iji tao. Kat dato'y ayos ti tao kakapsat in sangpet na digitid mo nga imahen. So ti kung kunak, digit mo na nga milagro. Nung mampay milagro, sumit ti panangkita da katitihan lang pinaka bit-bit digit nga kahon. So kahit nasa yung kakapsat, dito yung pelaeng kit milagro dito yan. Nung mampay pamati ka, when mo saan, Katoliko ka mangim saan, ngim ti pamati ti kaadwan, ken ti in record digiti lalakay ken ti simbaan. Dito ket depende no anat pinagkitam ti milagro. Yung ti pamati ti kadwan raman ti mo tayo biyang milagro dito kakapsat. Ket nanipo din 1620 inyawid na digito yung nagbalinmet nga enshrined ko na tayo at naipan iti konekti simbahan dito yung imahen. Tata nagsubliak kasi kung panata yung Camino Real. Dito ay insurat ko iti pagwarnakan ti Ilocos Norte kapsat. Dito ay La Virgen Milagrosa nga series dito yan. Dito muna, dito may kadwa. Kaya no kitain tayo di pinagsasaro no kakabsat dito hindi ngamin tiyempo ni Apo Archbishop Season dito ibigan and ni Apo Bispo ijay Lawag ni Apo Abaya in proclaim da dito imahen ni Apo Santa Maria nga patrones Ilocos Norte ket na koronasyon ang kakabsat. Iso dito yan, dito kung panata yung La Virgen Milagrosa. Ngayon, antes nga salaysayan tayong adu dito La Virgen Milagrosa. Kaya't ko nga ipakita kada kayo kakabsat, yun na ibasa kada kayo. Dagito'y baga kita tayo nga imahen, nga manggwargwardya ka dito kung panata yung Camino Real, yun no, dito kung panata yung Kings Road. Muna-unay kakabsat, ijay Gibang, ijay Isabela, at dajay di kung kunada nga Lady of Gibang. No intayomet ito'y Cagayan, at damit ito kung kunada nga Our Lady of Piat. No sumangpit kami dito Ilocos Norte, at damit dito'y kung kunada yung La Virgen Milagrosa de Badok. Dito Ilocos Sur, napintas dito Ilocos Sur, apay. Dito bantay kakabsat, at dito kung kuna tayo nga La Virgen de Caridad, Our Lady of Charity. Dito bantay. Nung kami di Santa Maria,
at dami di dyan dito asunta, ano? Asunta meaning di dyan assumption of the lady. Diyan mismo nga simbaan ti Santa Maria. Di pagpintasan na pwede ti Santa Maria, etiket mesa pa dito yung bisitahin di kiti nakadado nga turista na nakapinpintas nga simbaan. Ket in lista pa iti UNESCO dito yung mesa nga World Heritage Site. Ramanen ti simbaan ti Paway. No dumanon tayo met ijay La Union kakabsat at dito kung pa tayo nga Our Lady of Charity ijay Agoo ken at dami dito kung pa tayo nga Our Lady of Manawag ijay Manawag Window Luna. Ket na tayo met ijay Pangasinan kakabsat at dami ijay etay Our Lady of Manawag. So di gito dito kung kanadan nga manggwargwardya ti highway manipot Isabela Taginggat Pangasinan Ramanen ti Ilocos Norte ken Ilocos Sur. Ano dito bagbaga kakapsat ipakpakita na nga talaga nga ti digiti Katoliko no mampayag biyahe da manipod Isabela nga agpa Manila ket bisitahin da digitoy simsimbaan nga ayan digitoy milagrosa nga imahen umunayan nga pilgrimage sa ito kakapsat. Iso nga no agap-gap po kayo dito Ilocos Sur ket agpa Manila kayo ket makadanan kayo ijay Bangar napintas do ag right turn kayo dito Bangar ket nakapimpintas si dalan sama pa ni ijay na makpakan ket rumwar ka no kan ijay Balawan dito tira ramidek hana ka magbangga ta highway ang kakapsat napintas yung pilgrimage dito no nang runa no adabukod yung alugan ket kung kuna nati sasaritain na dito di kiti mamati unay kini Apo Santa Maria nga mapanmang bisita iti simbahan ngayon na ket dumawat ka iti ko na da nga wish ano make 3 wishes ket mangnamnama ka iti sungbat na digiti kararag tayo ngem ko namet dagiti napigpisat pamati na hamo pa nga dinawat inted niya po Diyos digiti nga daw dawaten tayo babaeng titulong niya po Santa Maria naroon kakabsat dito yung programa itakit kahit na nga isuro digiti agdingdingeg ramanen digiti kagayem nga agtalik tayo kanapa sa Apo Santa Maria ta iso iti kalasugan ti grasya ti Dios ket nagasat digiti taga Ilocos taga Isabela taga Cagayan ken La Union ken Pangasinan taadda digitoy nga simbahan nga kung kuna tayo nga the Shrine of the Virgin Mary. Naroon tagtalik tayo ket iitetemet digiti talik tayo ken Apo Santa Maria nga mga babait kada tayo. Nagyamanak iti oras nga interview panagdengeg. Thank you.